Iko nahardi sal panaikha, nokha yaphang chasai phaikha. Nasigwi mokol yogadi, logi nwng khayo yadi. Nini thwile hao kwnaijak, logi nwng khayo yadi. Chini thwi hao kwlaijak, chwng bwkha yoknai nangnai. Chini dopharok jephuru birman manphuru, chini bwkha yoknai nangnai. Chini bubagra jephuru mukti kwlai kha khe, chini bwkhano phiyoknani bagwi, chini bwkhani nangmani bagwi, chini bubagrani kok muktino chwng yachakna nangnai. Abo chini sikla chalairokni chini samung nang nangnai. Tiyar tongna bwle chini sikla chalairok? Chini bubagra jephuru mukti kwlaio, a mukti yachakna tiyar tongna bwle? Aboni bagwi chini YTF ni responsibility wngnani nangnai. Thani nukha bwle, sali satham swkang chini mukti je dukano chini khoroksa takhuk Surojit Tripura, bo tini bini sakni manthaino chini sanani thangmani, tini swi bwtwi khe bujaka, tok bwtwi khe bujaka. Norok bwkha yokya de? Bwkha yokya de? Yogo. Aboni bagwi tini bubagra chini bagwi chayani khlaiwi, tini sapung hopung khlaiwi, tini hobo mai kwrwi khlaiwi, tini sakni chanani nwngnani jora khe, thunani jora khlaiwi, tini kami kami guri chini bubagra chini bagwi choba khlai. Tamni bagwi? Chwngno permanent solution karna bagwi. O jorao abono chini joto sikla chalai special ang appeal khaina muchungo. Tai kwbang thai borok kwbang kok salaikha. Groupism kok salaikha. Jani jani dophani kokno pogwi job manwi compromise khainani kok salaikha. Tangwi jephuru chini bubagra chini permanent solution kwlang thanai, chini ha chini sason swnam kwlang thanai, chini ha chini odhikar kwlang thanai, omo hai chakri abo nwng swnamwi manai, abo nwng yakarwi manai o chakri no. Abo chini swmai tongnani nangnai. Aboni bagwi tini o jorao bisi kolok kok saglak. Tangwi hwnkhe joto phungni simi phai norok nengsa ang sai mano. Tangwi bo hai phano chini sikla chalairokni thwi kutuknani nangnai. Jephuru chini dophani siklarok kebo chini dophani takhuk bukhuk kebo hanang phini khlaijak hwnkhe ani takhuk ani bukhuk nini kha nangnani nangnai. Tini Takarjala khoroksa ani takhuk bujak hwnkhe Khowai kwlwi bwchana nangnai. Khowai o tini khoroksa takhuk bujak hwnkhe Dharmanagar kwlwi bwchana nangnai. Abo chini YTF ni sikla choba nangnai. Abo chini YTF ni sikla choba nangnai. Tini Kanchanpur ni chini khoroksa takhuk bujak hwnkhe Takarjala ni sikla chara thwi kutukwi tini o khorang yachana nangnai. Abo chini thansa ni barang nangnai. Aboni bagwi tini bubagra sai tongmani. Aboni bagwi Tipra Motha tini BJP thor thor kwlwi tongo. Aboni bagwi tini ponchayat khlai rwya na bwle. Aboni bagwi just khatung di, tongthok di, bubagrani choba khorang yachak di, bwskango choba ongkhor di, chwng bwskang abo tei uphilwi naharliya, bwskang choba chwng kwplai wngwi se, chwng no uphilnai, o mai khe chwng bwkha swmai tini choba ma ongkhornai. Abo chini sikla chwng swmai ma tongnai. Tei kaisa, thaisa chini borok mane ata sai thangkha, chini sikla chwng drugs o kubui tongmani bo chwng ma kasunai. Tangwi hwnkhe chini tini Greater Tipraland sanmani bagwi ba, chini future ni bagwi. Je future ni bagwi chini Greater Tipraland choba khlai tongo. O tini future ni chini leaders rok se, chini future ni, chini takhuk chwng tini drugs bai chal tini kubului, ore pore thangwi chwng samni bagwi Greater Tipraland sanai ba. Sam chini Greater Tipraland chalnai ba. Kaisa school kaham sano chini future ni bagwi, kaisa lama kaham sano chini future ni bagwi, kaisa college kaham sano chini future ni bagwi, chini future ni drugs bai kubului tini bwskango stop wngwi thang hwnkhe o future sab nainai. Aboni bagwi kami kami o je drugs mano phaikhe bono chwng ma kasunai, chini youth rokno o drugs mukti ma rwnai, abo chini swmai tongnani nangnai. Aswk situ hai hai chini joto adong chini Bharat sadin manni swkang Netaji Subhash Chandra Bose tamo sanakha, norok ano thwi ridi, ang nono sadin rwnai. Chini borok tamo sa, norok ano logi ridi, norokno ang mukti rio, o hani bwsarokno, o hani odhikar yaphar kwlangnani ang bwskango thangwi tongo. Obo tini bubagra tini bo tini chirik chirik sai tongo. Karon bagwi jora tongjakni chwng khasriya hwnkhe o jora tei phirogwi tini nani mangla. Rang kwma khe chwng rang income khai mannai. Gari nosto khe gari pai mannai, phebo o jora lai thangnai chwng o jora tei phirogwi nai maliya. Aboni bai bubagra sai tongo 2026 ni bisingo je delimitation wngmani swkangno chini bubagra chwngno permanent solution kana bagwi bo tei choba khlai tongo. Aboni bagwi ang belai kheno sak sakno kwpal kaham uansugo, khoroksa bubagrani logio tongwi samung khainani jora manmani bagwi. Amo hai khe chini khoroksa khoroksa sikla charairokbo omo hai kheno bwskang ma hoglainai. Aro chini bubagra, ang belai kheno bolai kulpaiya chini bubagrano. Tamo hwnkhe chini bubagrano bui kobo bo paiya, buidi bo paiya, thano bo paiya, rango bo paiya, chini bubagra aswk kwrwng. chini belai kheno chini dophao chwng kaisa bless, mane kaisa ashirbad manjak chini dopha se ma hinai chwng. Tei chwng aswk bosor 184 jona rajani kok salai phailaikha. Phiyaba tini 184 jona rajani bwthwi tini 186 jona raja tini thong thong bwsawi chwngno phiyokna bagwi tini bwsai tongo. O jorao nwng ang joto Tiprasa thansa khlaiwi kha baksa, phan baksa, yak baksa, yapri baksa khe abo hwnkhe chini o chobano bwskangni one last time choba Greater Tipraland mano tei khe kasu maliya, 100% guarantee win warranty chini bubagra phiyoknani thangna. Aswk chini bubagra. Aboni bagwi ani joto sikla chwngno ang koinani muchungo. Chwng kotor kebo ya, chwng chini kaisa ni imang tongna nangnai, chwng jotono soman, chini bubagra je samani, abono kubui, chini bubagra je samani chwng abono khlainai, XYZ tang sai tang chwng abo kuno patarina nangya, chini bubagra chini thinang, chini bubagra chini dophani chati, chini bubagra chini dophani langma, chini bubagra chini dophani langma, chini bubagra bisingtwi chwng o hao chwng mukti mannai, chwng bebak justice maya tongma chwng justice mannai, bebak kwmama chongmani chwng phirogwi manphinai, obono chini swmai tongna nangnai, chini sikla chwng thani. Gama hai kheno tini ang belai khe khatungo. Chini omo hai khe chini youth rokno ang se gathering nukman bagwi. Bwskango chwng teibo salsa chwng chini youth rok tei chini honorable, chini president, chini borok gwnang sir Runel ni netritwe chini sara Tripura ni youth rok chwng salsa teibo chwng khorang kwplai khlai chwng pura youth sini khlai chwng salsa ongkhorlainai. Omo hai khe chwng chobano chwng teibo khlai. Ang bagwi chini bubagra belai kheno chini chaya nungya khai bo tini chini bagwi aswk sacrifice khai tongo. Je raja rajani bwthwi, je raja rajani bwsa, bo tini kosto tamni siya, obab tamni siya. Teibo bo tini aswk sacrifice khai tongmani hwnkhe, chwng sikla chwng sacrifice khai manglak de? Manglak de? Mannai. O sacrifice tini buini kirimani yapharo. O.